Murikito Petwel Machini na roboti rwa senchira bwikana tukosikabosyo mwancho murigeria hama tukabwango iga nigo chiskuru chiarro kandire chigwoka umuriro egento bigandake na mbenyinge abaibori bagoteba buna ni chimbwa chiaborokiwa chiabire chimbe ayukagendrete igati abaibori nigo bona basokire na kogikire ebikore byabana gutwara chimbwa chigosamba chiskuru abwase bona baruro kubori go chiasa abaibori kwene kyabunango pasemi bara abana babo chimbwa chingi Murikito Vincent Monda nasanga igati abaibori roboti rwa senchira bwikana Omorero ororekanira ase chiskuru ao imene isiko ya Gusii nigoretire obwoba abwasa abaibori abange bari okonyora kwabo koro gwense bagendete kwemurungania buna kainya chino yasokeire na guturbania emirobio yabo tambe ase chiskuru anene mono chinga kicho buguma bwarekane koba musigo murito ochiasa abaibori bakurwengana yabo yabene nigo bagikire abaibori bande ase bagoteba nigo bareretie abana babo ekero barase chinga chiabo Robert Mekenye no mugambi omoke ometembe imeye location ya Kimera Manga ekaunti ya Nyamira Mwana masomo na ya maana mwana sana. Nendo kiabere kungbono na abana baitu kusamba school. Njenda atebia abaminto na baiboringa oborai bo gwansira nyumba. Kolero mwana ko gwansiraka. Abana baitu barererwe nchera yo gutabereri. Munage ndete ko gendera iga to kusaba abana baitu. Emegome mo kora na bokora mugomo. Kokobekwa ebiara maingo bomabua obwasarikire pe forever to konyora gasi Kenya. Juvenalis Ongangi no monchoreria nende no mamenyi kure Kenyangana ime ya Kimera nigagoteba abaibori nigo bachwareta abana babo ase batari ko baitona buya buna bagendete ase skuru egento boyego nende kegonchuka kiabe getira asa abaibori no nyoko enda sali skuru na yekenga igona yekenga muno muibori kwagenda wasali skuru abaibori bande mbale batigete omwana guje skuru agutanya kogana skuru yaro ngakie pie neta getana kwagenda skuru kwanya koligere kwanya kobona no mwalimu uri orendo mwana uri okorugwe class teacher mubori ngakie omwana oyo nagenderete behaviors character wise ngakiare skuru egere kwa manyo mwana oyo na ende mwakonyo mwana oyo mapema ataraji okole gentekebe omuibo nama to mwana oyo no nyekuruka imwana bikabarambire yo begete skuru akino mate umwana ori no nyoka yo skuru aise kutwale tabi uneri abwate nka kero kende mwana na barandetere ayo no muibori ebenati enne ko nda suri Bernard Osoro no mumenyi kurwa magombo korengana nere nigagoteba oboerani obobe gati abarimu na aborokiwa na boiga abarimu nende batigiro musigo bonsi bokorera abana no enkorekero ya mangana ya obwamate number 1 negento kia muhimu sana gati ya abarimu amana abana wamatonye mboyo na begonyarekana nga abana batwalire communication yerembe banyari gosamba school muna bono chi school yito igure chia sambiru gusiga kero gene to konyora nga obisine manyete buya lakini tego kora kende tego communicate buya egere twanyora the properly medi nyuma chi school chitarasambwa namba ya kabiri abaigori na baro batugutire their responsibility yo gukwanira abana nka nyuma bataragende school na beko nyarekana ngo mwana nabwatete biembe nkari umuigori omurigeri yote abaine gasi yo mwalimu school oburukana na abande obahatanira nande kwanyora nga babwatanire soko sambe school korengana na maranga iyenya abaibori mbabwanta baikaranse na abana babo elio babasioliri ninki baganeti kurase bare karo barase chisku ko gera abana ba samba school na baibori ngo changia dore karo barenka nduru batebinga ko samba school no kobe to batebinga ke karo mwajire school no ko samba moja tari ko sari moja na to batebi ro ya jibaka chiturudene metaka gato abatebiri ko naba bana bakwirenga ba minto muiburi ngonte yana ki asina no asataka gukora emechande nkabuneye abaibori aba nigo baruro guchika kwabo ukwanda ke korakani bikorwe ase chiskuru yani tutotegerera abana baro tubategerere tubaho goto na andi tuba cancel entekene pi no cancel ya abana tubatenga ekemo gukora you are spoiling your future na andi kwa bero moiti Kiaro mbuli lazima alikichi besichu ama ukani skuru hii kimora anja wanafunzi ira chano ra mangana ino asinjire wenerete
Kusamba cukuru is not a solution. Gwenche gendo nari wa pili abalimu ese amatobuya na abana ba communicate buya baiwane gento kirigia chire banyora lichi mapema kokorera kabisa yatubwaterane tusirane erinde totange binte gochumutwe none skuru waja kuyina abalimu na babwana teria abana batebire nga gento ketiko seba comprendre about nga endagere nembe babwatere babura bona bakonyora nga umuchando utarajikoba banyorire solution. Vincent Monda, Ensoko TV, Kitutu Masaba, Ekaunti Nyamira.